Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, ya salam keberkatan. Salam daripada Borneo. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Jadi alhamdulillah perkongsian pada hari ini ialah mengenai gearbox. Kalau kita selalu tengok perkongsian saya wiring, aircon, engine. Hari ini pula gearbox. Oke, jadi alhamdulillah kita ada satu perkongsian untuk Naza Surya ataupun orang panggil Kia Picanto. Macam sebelah inilah, Kia Picanto. Jangan kasih nampak boleh nambah. Kia Picanto. Kalau bahasa bakunya Picanto. Sampai di Malaysia tukar pergi Naza, disebut sebagai Naza Surya. Surya itu matahari, bersinar. Bersinar sebab rosak lagi gearboxnya nih. Apakah masalah ini kereta? Ya, masalah ini kereta berkaitan dengan gearbox ialah masuk R dengan D tak jalan. Jadi sebelum kita mengulas lebih lanjut, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita mau share di sini adalah bagaimanakah masalah ini boleh berlaku sehingga kita masuk R dengan D, ya. Jadi dengan syarat sebelum kita menyalakan gearbox, engine oke lah. Yang kedua, kabel tiada putus, kabel labeling tu tidak putus. Yang kedua, tiada masalah sensor dan tiada juga masalah wiring. Jadi ketiga syarat ini sudah dipenuhi masih juga bermasalah, maka kita akan merefer kepada masalah mekanikal. Masalah mekanikal ini adalah masalah seperti clutch pad, torque converter, direct drum, reverse clutch. Semua clutch tu ada clutch steel, ada one way bearing. Di dalam tu ada body valve. Jadi faktor-faktor kereta tidak boleh jalan ni ataupun tersentap ataupun pertukaran tidak lancar ni dimaklumi bahawa yang penting tiga syarat tadi okey dulu, iaitu wiring jangan ada masalah, jangan ada masalah filter sumbat, jangan ada masalah sensor yang mengatakan torque itu torque converter problem ataupun lock up masalah. Jadi apa-apa barang sebelum kita membahas tentang masalah Naza ni, kita kena faham dulu gearbox auto ni dia bergantung sepenuhnya kepada minyak. Minyak ni adalah satu medium perantara untuk menggerakkan piston tu reverse kah, maju kah, untuk tekan itu clutch kah, untuk menekan semua sistem hidrolik lah. Adalah bergantung pada minyak. Kalau saya nampak kereta ini macam orang sudah ganti dia punya filter. Ada bekas gam. Tapi yang menjadi persoalan dia sudah ganti pun masih banyak keladak kotoran di sana. Dan saya nampak kereta ini bukan masalah kepada benda itu jadi secara tiba-tiba, tetapi ini bergantung kepada kita sendiri. Sebagai pengguna mesti dia lambat servis. Ataupun dia pakai itu kereta, masalah timbul baru dia cari ubatnya. Sepatutnya ni barang merawat itu lebih baik daripada mengubati, betul? Ya, jadi sekarang ini dia sudah emergency. Dia sudah macam darurat. Dia sudah macam kalau orang di hospital masuk ICU sudah. Kena operate juga. Sebab kenapa? Jawapannya lebih kepada kita punya scanner ni. Kita scan di sini, dia nampak. Ya. Kameramen boleh ke sini ya? Okey, kita tengok di sini apa dia bilang. Kita fokus kepada gearbox saja, juga engine. Tengok perkataan TCM. TCM. TCM iaitu dia tengok output speed sensor, bus generator circuit. Lepas tu dia cakap input turbine speed sensor circuit. Lepas tu apa lagi? Pressure control solenoid. Lepas tu ada lagi keluar ni temperature sensor masalah. Ini tidak ada kaitan dengan temperature lah. Torque converter clutch. Ini masalah kalau ini. Torque converter adalah fungsinya menyambung dan memutuskan, boleh jadi. Torque converter clutch circuit performance or stuck. Stuck ni maknanya jam. Dia seterusnya ini adalah gear to incorrect ratio. Maknanya gear 2 ada masalah. Maksudnya ada masalah drum, masalah clutch di dalam. So berdasarkan maklumat yang kita bagi ni, kita masuk D, ya, masuk R, tidak jalan juga. Jadi adakah kita terus mengganti ni overhaul gearbox? Tidak. Kita mesti scan dulu. Kita cek dulu wiring, kita cek semua kabel sambung ke tak. Kalau semua okey tapi still itu, barulah kita boleh salahkan masalah mekanikal dia.
Jadi apakah yang terjadi sebenarnya Naza Surya ini? Naza Surya ya, ataupun Kia Picanto. Kia Picanto asalnya masuk Malaysia tukar nama terus. Tapi perutnya sama, bajunya saya berbeda apa? Dia punya nama saya berubah. Macam kita lah. Namanya saya berubah tapi orangnya yang sama. Ya, mas contohnya dia pergi KK namanya si Abu. Sampai di Ladatu namanya si Baco. Tapi orangnya yang sama. Macam inilah Naza, yang sebelah ini dia juga adik-beradik. Ini sebelah asal dia itu Kia. Plate number jangan nampak. Kia Picanto. Sebelah tu. Yang ini Nazaria. Tapi yang masalah sebelah ini adalah timing belt saya tukar. Okey, jom kita tengok apakah sebenarnya yang terjadi. Kita tengok kondisi kereta ni. Ya, kita sudah turunkan gearbox. Ya, kita sudah buka. Jadi ini kita akan buka, ada nut satu loose nih. Inilah kalau terlampau ni dia loose. Jadi kita akan buka sebab oil seal flywheel ada dalam sini. Kita buka, ini ada 3, ini 1 loose. Ini kita akan buka kemudian. Inilah biasa kereta tua ni, kadang-kadang nutnya loose lah, wayarnya putus lah, soketnya reput lah, macam-macam sudah tua. Macam orang jual lah, sakit pinggang lah, sakit buah pinggang, sakit lutut lah, ya, sakit kencing manis lah, sakit jantung berlubang lah, macam-macam. Tapi yang penting kita menjaga kesehatan dia dengan kita merawat dia sebelum dia rosak. Sekarang dia sudah rosak. Jadi mau tidak mau terpaksa kita operate. Jadi setelah kita operate, apa yang mengejutkan kita akan ke tempat bahagian pembedahan dia. Jom kita ke sana. Ya, mari. Jadi apakah yang terjadi sebenarnya di kereta ini? Di gearboxnya ialah kalau kita nampak dari segi gearboxnya sini agak mengejutkan juga lah ya. Agak mengejutkan. Di mana kereta ini kalau kita nampak ya. Yang pertama sekali kita bahas dulu yang muda-muda dulu. Yang muda-muda ini maksudnya yang senang saja. So kita tengok di sini ya. Kita tengok di sini kita tengok dulu keadaan crankcase-nya. Kalau kita nampak ini crankcase baru buka. Sebab ada gam dia baru, betul? Ini bukan kami yang gam ini baru nih. Nah, tapi kalau sudah betul-betul dibuka, kenapa lagi keladaknya magnet ni diorang tidak buka nih? Nampak nih taik-taik keladak nih. Tuh. Nampak ni magnet dia nih. Saya buka magnet dia nih. Nah, macam manalah dia cuci ini macam pun adakah? Ini kita tengok. Apa macam ini? Kalau sudah buka pun kasih bersih lah, alang-alang sudah turun. Jadi saya pun macam mana mau cakap bukanlah faktor dia kotor dia tidak jalan ini, tapi salah satu penyebab kepada masalah kepada gearbox ini adalah berlakunya penyumbatan. Dan kita mau tahu status gearbox kau tu macam mana? Atau tengok saya tengok sini saja. Tengok sini. Ini. Okey, berlaku penyumbatan. Macam ini status dia punya kelas daripada besi ini kelas steel nih. Ini disebut kelas steel. Ini kotoran ni berlaku daripada sini kelas dia yang rosak. Macam inilah kelas dia ini. Nampak ni hangus sudah ni. Kenapa dia hangus? Mungkin berlaku awalan masalah ini ialah lebih kepada filter sahaja. Kita tengok filternya. Kalau betul lah dia baru ganti berdasarkan gam ini kan? Ataupun dia saja buat perhiasan ini dia gam. Kenapa dia tidak cuci ni crankcase? Ini kita tengok filternya ni. Kita tengok filternya. Nampakkah tai-tai ini? Coba ambil satu orang besi-besi. Nampak tu keladak-keladak kotor tu. Tengok nampakkah dia sumbat ni? Ini awalan dia tidak tukar filter. Awalan sajalah, tapi bila dia sudah biar, dia tidak peduli. Nampak kotoran ni. Ini kalau kita tapis kopi pun tak boleh limpas ni. Ini dia punya penapis, nampak tai ni. Nah. Ini kotoran ni. Sepatutnya ini barang kalau sudah buka crankcase gantilah filternya. Tapi bukan masalah filter saya sekarang, ini sudah dia darurat. Benda ini sudah lama. Kita nampak, tengok korek-korek ini boleh tak? Nampak nih, tengok sebelah nih. Nampak nih, berlaku penyumbatan nih. Nah, tai. Ini minyak, di mana dia duduk? Filter. Dia duduk di mana? Dia duduk di body buff. Jadi kita tengok body buffnya. Bila sumbat ini barang, saya sudah cakap awal tadi video. Pertukaran gear 1 hingga 4 dan juga reverse, dia bergantung sepenuhnya pada minyak. Mekanisme perantara adalah minyak. Kalau minyak itu sumbat, macam mana dia nak tekan tu piston? Macam mana dia nak pertukaran tu gear nak jalan? Okey? Jadi berlaku kantor yang pertama adalah filter tidak ditukar mungkin ikut kilometer, tapi aku tengok bekasnya baru dibuka. Saya tahu lah dia buka ni untuk apa sebenarnya. Saja mau gam balik kah? Saya pun tukar lah, mana tahu nasibnya bagus. Tapi bila kita buka, bila kurang minyak, kita tidak tukar filter dengan betul. Selain daripada dia kikis tu clutch, apa yang terjadi di sini boleh berlaku penyumbatan di body buff. Coba kameramen kasih tunjuk dia ke anu dia. Sebelum ni macam mana dia punya aliran. Okey, sekarang kita tengok macam mana. Dia duduk begini. Betul? Okey. Ketika dia masuk di sini, dia masuk di dalam sini. Dia tapis. Macam mana ini input?
Oke? Ini masuk daripada ini kerangkes ini. Macam mana minyak itu mau limpas di sini kalau di sini pun sumbat, betul? Jadi macam mana dia nak tolak sudah piston daripada body valve pergi direct drum pergi kelas masing-masing mengikut arahan solenoid pula ikut ECU. Jadi macam mana dia nak tukar gear tu kalau berlaku penyumbatan begini. Tetapi kenapa tidak masuk R bukan sebab penyumbatan ini sudah lama sudah berlaku. Umpama bara ini sudah lama dalam badan kita tidak peduli. Sehingga melarat sudah itu kuman-kuman barulah kita overhaul begini. Jadi asalnya masalah di benda ini adalah filter dan minyak tidak ditukar ikut kilometer. Yang menyebabkan berlakunya tekanan yang CP-CP. Nah, tekanan CP-CP macam kelas itu tidak masuk habis lah. Kalau kita orang nih kita tekan kelas CP-CP. Makanya hangit ya. Dan efek jangka panjang. Ini efek awalan dia memang filter saja masalah. Pada awal. Jadi yang kedua yang kita mau bahas, kenapa kereta ini akhirnya tidak boleh jalan? Dulu awal-awal ini mesti dia semput dulu, naik macam kuda dulu, pertukaran gian tidak sedap. Tapi mungkin orang kata nanti dululah kita serviskan, masih ada lagi masih boleh jalan. Akhirnya apakah efek sampingan lain? Kita tengok direct drum dia. Kita tengok. Kameramen boleh ke sini. Ini dia punya direct drum. Direct drum ni dialah yang pertukaran gear satu pertama sekali. Ini kita tengok direct drum Kita tengok direct drum dia. Apa yang terjadi? Coba kameramen kasih flash di sini. Tuh nampak tuh. Habis dikikisnya semuanya. Minyak kurang naik. Bila minyak kurang naik, tetapi kita memandu pun main belasa saja. Jadi apa yang jadi dengan kereta itu adalah berlaku calar di sini. Direct drum. Ini direct drum ini mana? Susah kita mau cari ini stoknya. Tiada sudah jual baru ini. Semua kalau ada pun syukurlah kalau ada use punya direct drum yang di second hand kalau ada jual. Nih, makan. Macam mana dia nak pusing itu reverse ke R sedangkan dia permulaan gear 1 semua ini adalah bermula daripada direct drum. Sekarang ini direct drum ini makan. Kenapa dia makan? Minyak kurang. Kenapa minyak kurang? Sumbat filter. Kenapa boleh sumbat filter? Siapa suruh kau tak ikut servis, ikut kilometer? Itulah jawaban dia. Jadi persoalan kepada akibat efek sampingan yang berkait ini macam berangkai ini disebabkan oleh masalah pertukaran minyak saja tidak ikut kilometer, tidak dijaga dengan baik. Dan yang mengejutkan kita sudahlah direct drumnya dia makan. Kita tengok apa lagi efek sampingan low drum di belakang ni. Ini nampak ni kesan bakar ni. Kameramen boleh tengok sini terbakar. Macam orang kena oksi pula di sini. Jadi kita tidak mengharapkan juga ini kereta ni dapat kembali normal. Sebab berlakunya pembakaran di sini. Kita tengok kelasnya. Kenapa boleh terbakar? Kalau minyak tidak cukup, dia tidak cukup tekan. Dia kena CP-CP. Nampak ni terbakar ni. Hangus. Tuh. Ini bukan sudah ni. Ini hitam legam macam negro sudah ni. Nah, hitam sudah. Macam mana sudah itu kalau begini sudah ni. Nah, hitam. Ada yang tidak ada kelas sudah. Kelas steel pun dia makan. Ini gara-gara lambat tukar minyak hitam, minyak dia boleh nih. Tuh makan. Dia duduk di mana? Dia duduk sini. Duduk sini. Yang terbakar nih lah. Ini yang terbakar nih. Inilah dia punya kelas nih. Kita tengok apakah kesan terbakar nih. Nah, sudah dia makan, terbakar lagi, tipis lagi. Habis lagi kelas steelnya dia makan nih. Nah, jadi kita tidak tahu lah ini gearbox boleh dipakai atau tidak. Mudah-mudahan kalau drumnya nih, kalau ini kita beli ganti baru lah. Steel pun ada baru juga kelasnya. Tapi yang ini drumnya nih yang hangus-hangus nih. Kenapa dia hangus? Jawabannya lebih pada minyak lah. Minyak tidak dijaga kan. Yang kita tahu ini pakai start engine jalan. Nanti terinjut-injut macam kuda. Dipakai lagi. Sampai betul-betul tidak boleh jalan. Barulah kita baiki dia. Jadi inilah antara masalah gearbox ini bukan sebenarnya berpunca daripada gearbox itu. Tapi berpunca kepada pemandu itu sendiri. Berpunca kepada pemandu. Jadi ini yang masalah kepada sistem gearbox itu tidak dapat berfungsi dengan baik. Masuk R dengan D tidak dapat berfungsi dengan baik disebabkan oleh kita tidak menukar minyak ATF atau minyak CVT mengikut kilometer menyebabkan berlaku haus. Sebab kenapa dia haus? Sebab minyak tidak tukar disebabkan berlaku juga penyumbatan lagi. Jadi kasihan pada ni sudahlah dia sumbat tidak cukup lagi minyak. Macam mana itu kelas mau tolak? Macam mana itu kelas reverse class one way bearing mau berfungsi dengan baik sekiranya minyak itu kurang. Dan kalau minyak pun ada tapi dia tidak hilang daya likat. Hilang daya lincir dia hilang. Macam mana dia nak berlaku pertukaran gear dengan baik? Disebabkan oleh berlaku penyumbatan di filter. Kenapa berlaku penyumbatan di filter? Kita tidak tukar mengikut kilometer. Itu masalah dia. Sebab benda tetap akan rosak. Walaupun kita jaga sekalipun, tetapi sekurang-kurangnya dia dapat digunakan semaksimal yang boleh. Tapi kalau kita tidak jaga, dah kereta sudah berumur, kita tidak jaga lagi, lagilah dia cepat rosak. Macamlah kita orang juga sudah tua tidak jaga makan lagi lah. Lebih kurang begitu. Macam mana mau sehat hari-hari makan gula? Lebih kurang begitu. Begitu juga kereta. Sudah tahu kereta sudah tua, patut dijaga lebih awal. Kalau dia kata 50.000 ganti filter, 30.000 gantilah. Awal tidak ada masalah, jangan lewat sebab kereta dah berumur. Oke, jadi itu pesanan saja kenapa kereta ini masuk R dengan reverse tidak berfungsi, tidak jalan. Disebabkan oleh direct drumnya ini sudah makan. Yang kedua berlaku masalah
engagement di dalam torque converter. Torque converter dia mana? Dia tidak boleh jalan juga berlaku pada torque converter. Torque converter ini fungsinya adalah menyambung dan memutuskan kuasa injin ke gearbox. Sekiranya lock up clutch di dalam pun bermasalah pun boleh jadi juga R dengan ini tidak dapat bersambung. Kalau dia bersambung pun dia sentap. Itu boleh jadi juga lock up clutch yang tidak bekerja dengan baik. Jadi kenapa boleh jadi begitu? Semua puncanya pasal minyak saja. Pasal minyak dan juga filter. Ini dia punya orang sebut sebagai labu. Siapa yang selalu makan labu tu labu kuning, dia lebih kurang beginilah labu. Di dalam labu ini dia ada stator, dia ada clutch, dia ada lock up, dia ada turbine, dia ada impeller. Di dalam ini kau nampak macam satu biji, tetapi sebenarnya dia ada komponen lagi lain. Sekiranya kita tidak menukar minyak dengan baik, bagaimana mekanisme pertukaran itu, penyambungan memutus dan menyambung itu siapa punya kerja? Kerjanya minyak yang tolak itu clutch lock up. Jadi itulah yang menyebabkan kenapa kita perlu menjaga minyak gearbox ini biar awal jangan lambat. Sebab kita ini manusia kalau nampak ada lagi 1.000 pandai dilewat-lewatkan. Jadi kalau boleh diawalkan sedikit supaya umur kereta itu sepatutnya rosak pada umur 10 tahun, tapi oleh karena kita jaga minyak gearbox mungkin dia boleh sampai 15 tahun. Jadi disebabkan oleh minyak yang kita jaga. Dan yang ketiga yang kita tadi yang clutch, pertama itu filter, tidak tahu keberapa sudah nilai. Ini brake band. Kau tengok dia punya brake bandnya, kau tengok dia macam memang nampak sangat dia sudah lusuh lah. Dia sudah lusuh, ini brake dia. Brake dia sudah ada cara. Kita akan tukar. Kita coba try tukar juga. Bukan kata kita menjamin kereta ini akan jalan sepenuhnya dengan baik, tetapi kita berusaha menukar mana yang kita boleh tukar, kita tukar. Ini labu kita akan kita sudah tukar sebenarnya, sudah kita bikin di engineering. Dia akan belah, kameramen tengok sini. Di dalam ini dia akan belah, dan sudah dia belah dia akan tukar clutch dan juga lock up dan juga bearing yang ada di dalam nih. Oke, ingatlah fungsi torque converter adalah menyambung dan memutuskan kuasa injin ke gearbox. Jadi kalau torque converter problem boleh tak jalan itu R dengan D? Tak boleh jalan lah, sebab torque converter penghubung. Jadi ini pun kita akan bikin dan telah pun dibikin, dan ini yang kita sudah bikin lah. Oke, jadi yang seterusnya yang kita bahas adalah masalah-masalah body valve. Yang terakhir yaitu body valve ini fungsinya umpama parit. Masa kita bawa PGR dia akan alirkan dan dikontrol oleh solenoid. Ini contoh-contoh dia punya body valve. Jadi sekiranya body valve ini tersumbat, pertukaran gear juga tidak akan smooth. Dia jalan tapi tidak smooth. Dia macam mana orang cakap Pak, dia macam kuda lah. Kita macam istilahnya kita naik kuda, macam kita injut-injut, itu gearbox. Sebab tidak berlaku kelancaran. Sebab di dalam body valve ini dia ada masing-masing dia punya aliran. Masuk R saja minyak tu. Daripada sinilah baru dia boleh tolak minyak tu ke clutch reverse ke, maju ke, tekanan semua minyak daripada oil pump dahulu, lepas tu dia masuk ke sini. Daripada sinilah akan baru masuk pergi komponen-komponen lain untuk pertukaran gear mengikut kehendak pengguna. Kalau dia rest tinggi tetapi naik gear naik bukit, dia ada namanya yang adjust dia. Dia tahu yang ini naik bukit, dia tahu kita tanah rata, dia tahu kita ada beban, dia tahu. Jadi ini semua dikontrol oleh TCU, Transmission Control Unit. Jadi semua komponen-komponen yang ini dikontrol oleh TCU dan berhubung secara langsung dengan ECU. Sebab ECU dia kena tahu juga apa yang berlaku dengan TCU untuk saling sinkronize antara RPM dengan pertukaran gear. Jadi ini kena paham. Jadi apa yang kita persoalkan di sini ialah masalah mechanical itu berlaku menyebabkan gear ini tidak dapat masuk R dengan reverse dan juga D. Jadi ini antara komponen yang kita akan buat. Tetapi apa yang kita mengejutkan di sini, kebanyakan komponennya banyak hangus. Kita tengok kameramen, tengok sini. Banyak ada juga yang habis. Ini kelas dia. Ada yang habis. Ada juga yang on the way mau habis. Ada juga kelas steelnya yang calar. Dan banyak kan adalah masalah dia hangus. Kenapa dia hangus? Minyak tak cukup tolak. Dia makan sipi-sipi, dia bergesel. Sepatutnya ini barang kalau dia terus dia pegang. Macam kita orang lah, kalau kita pegang ujung-ujung saja terlepas lah. Terlepas tergesel-gesel begini. Tapi kalau kita grip pegang begini, jadi dia bersatu dengan kuat sebabkan tekanan yang kuat. Dan yang seterusnya lah faktor lain yang menyebabkan dia tidak jalan ataupun pertukaran tidak baik adalah disebabkan oleh o-ring. O-ring nih. Ini o-ring. Ini o-ring perlu diganti. Sebab pressure nak tekan minyak itu dia tidak boleh leak. Bila dia leak, tekanannya tidak kuat. Bila tidak kuat, boleh menyebabkan juga berlakunya sentapan pada gearbox. Macam ini one way bearing. Kita tengok, ini planetary gear. Kita tengok, ini sun gear semua kita tengok. Dia semuanya, kita kena cek semuanya nih. Adakah dia masalah one way bearing saja ke apa? Tapi yang paling penting, poin daripada semua yang saya cakap ni,
lebih kepada masalah orang itu sendiri, di mana dia tidak servis minyak gearbox itu mengikut kilometer. Andai kata dia sudah servis juga masih rosak, itulah baru yang dikatakan ajal sudah sampai. Tapi kalau kita tidak servis, bukan ajal sudah sampai, tapi kita sendiri cari ajal dia. Sebab tidak jaga itu kereta. Oke, itu saja setakat perkongsian pada hari ini insyaAllah. Semoga video yang serba ringkas ini boleh memberi manfaat dan memberi sedikit info-info tentang gearbox. Jadi sekiranya info ini bagus, bolehlah subscribe, like ataupun share. Kita bukan pandai, kita kongsi sahaja. Jadi insya Allah ini part 1 sahaja. Mudah-mudahan kereta ini kita dapat gerakkan seperti asal. Kita coba, yang paling kita risau sekarang ialah direct drum sahaja. Takut direct drum itu tidak ada stok. Terpaksalah kita cari 1 biji gearbox lagi. Aduh, masalah lagi kalau tiada jual. Jadi insya Allah kita cari dulu yang direct drum tu. Tengok berapakah, adakah orang jual direct drum sahaja. Yang tadi yang kita gambar direct drum tu yang ini. Kita takut ini tidak ada jual ya. Ini direct drum. Coba kameramen sini tengok, fokus lagi. Tuh habis sudah tuh. Calar semua. Direct drum nih. Jadi kalau kita tukar kelasnya pun semua filter baru, tok baru, tapi direct drum masalah pun boleh menyebabkan problem kepada sistem gearbox itu sendiri. Dan yang terakhir ialah pastikan kita akan cek semua solenoid dia ini, adakah dia berfungsi dengan baik. Setakat ini kita uji semuanya berfungsi dengan baik lah ya. Kita akan cek ya. Ini solenoid ini berfungsi sebagai gate ataupun switch. Kalau limpas ke tidak limpasnya minyak, dia bergantung ini. Dan solenoid juga biasanya dicipta adalah mengukur tekanan tekanan minyak kadang-kadang. Tapi biasanya kalau tekanan minyak ini yang manual diukur oleh akumulator. Macam inilah akumulator dia. Spring mengukur tekanan minyak, jangan juga terlampau kuat. Diukur oleh spring tekanan akumulator nih. Jadi itu sahajalah sedikit perkongsian pada hari ini insyaAllah. Sekiranya video ini memberi manfaat sekali lagi, jangan lupa kasih like ataupun kasih subscribe ataupun share. Ya, pokok pangkalnya cerita ini hari ini ialah bermula daripada minyak sahaja. Tidak ditukar ikut kilometer, menyebabkan efek sampingan yang berlanjutan. 3 berangkai. Oh, sebelum ni. Saya tengok ini. Okey, ini oil pump dia. Oil pump ini adalah kerjanya isap minyak lah. Dan dia pump pergi komponen-komponen. Ini oil pump dia. Ini kita terlupa pula bahas. Setakat ini oil pump macam tiada masalah. Kita belum anu lagi. Kita cek dulu. Kita tengok dia punya gigi-gigi semua. Okey kah tidak? Okey. Intermediate gigi dia ni. Gigi tengah sebelum sampai ke differential. Kita tengok differential ada pecah kah tidak. Bearing ada bunyi kah tidak. Setakat ni macam okey juga. Jadi setakat ini kita fokus bukan pada ini, kita fokus pada barang-barang yang tadi itu. Jadi okey, itu sajalah sedikit colete, sedikit perkongsian yang kita buat. Hanya masalah kepada kelas magnet, kita ganti itu direct drum, cari, kita ganti itu seal, kita ganti filter, kita cuci, kita bawa pergi engineer di tok komputer. Itulah jalan penyelesaian ini yang setakat ini. Cuma yang merisaukan saya, ada tak orang jual ini direct drum. Jadi insyaAllah kalau kita jumpa, kita akan coba. Dan barang-barangnya kita sudah standby di sini. Cuma yang kita risau adalah direct drum tuh. Kita tidak tahu dia boleh kah tidak. Jadi itu saja setakat ini perkongsian. Oke, jangan lupa subscribe, like ataupun share sekali lagi. Mohon maaf sekiranya ada kesalahan. Mohon maaf sekiranya ada info yang kurang tepat. Mohon di komen saja. Jangan dikondem. Kalau dikondem saya blok lah. Oke, itu saja. Kita sama-sama share. Yang baik itu semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan daripada saya. Tapi yang buruk itu ataupun ada kelemahan itu kelemahan diri saya sendirilah yang mungkin ilmu saya tidak seberapa ini. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.